Sisang, yung Bagyong Sisang, tsaka yung Riming, na bibigla na lang po kami ng pagising namin kasi yung bahay namin noon may silong. Ang pagbaba namin ay talagang mataas na yung tubig. Ngayon dahil dito, kasi itong kalsadang ito nagsiserve na seawall, kumbaga mayroon na kaming, pwede na kami mag-prepare kapag nakita namin na tumataas na, lumalaki na ang tubig, nakakapag-evacuate na kami. At madali na kaming kunin ng bayan para i-evacuate. Nung Christine, sa totoo lang, dahil sa kalsadang ito, madali na po kaming i-evacuate ng aming LGU sa pangunguna ni Mayor John. Talagang hinahakot po kami dito para ilagay po sa sentro, sa mataas na lugar, sa evacuation center. Yun po ang mga benepisyo at yung hirap na dinaanan namin. Nung high school kami, sa totoo lang ang batch namin, kunti po yung nakatapos na high school na college. Bakit po? Wala pong kakayahan, walang transportation para po mag-aral sa bayan. Dahil ang high school noon ay sa bayan lang. Kaya kukunti kaming nakatapos na college. So, dati high school ako, minsan naglalakad kami. 9 kilometer po yan, pero tinatyagaan ko. Yung mga kasama ko, 1.5 hour, kaya ang 9 kilometer na lakarin. Ako po, inaabot ako ng 3 oras. Diyan, kaya malaking tulong po ito. So yan po ang malaking advantage. Ako ay nalulungkot po kasi may mga kasama nyo sa industry, sa media, lalo na po si Sir John na tumatakbong Vice Governor, si Sir John Alegre, na idol ko sana siya kasi makamasa siya. Idol ko talaga po siya kasi akala ko ganun ang pagtingin niya sa masa. Pero parang sa mga issue, sa mga pinupost niya, para bang minamaliit niya kami, parang hindi kami deserve for the development. Na sa totoo lang, ang pag-orient sa amin ng DPWH sa programa, tinatanong ko rin bilang barangay captain, ano ang purpose niyan? Ako ang alam ko po, ang purpose nito, papunta itong Rapu-Rapu, itong kwan po ito, gagawin po itong tourism, kasi coastal road po ang tawag dito eh. Parehas po ito ng embarkadero. Salubong na po ito. Ng Puro. Salubong na po, dudugtong po ito. Yung mga beaches, Santo Domingo, hindi po yan dadaanan. Ang alam ko, lalagay sila dyan ng bridge. Kasi yun daw ang purpose. Tinatanong ko rin po yan sa orientation ng DPWH. Napakagandang programa. Kaya gusto kong magpasalamat sa sponsor ng programang ito. Dati pa, nagsimula ako po, 1997, barangay kagawad na ako. Wala kaming ibang ginawa, maghingi ng mga proyekto. At of course, lagi kaming nagpapas ng resolution sa dating congressman namin sa First District, si Kong Edsel Lagman. Sa totoo lang po, natatandaan ko itong dating matarik na daan na ito, parang project pa yan ni Kong Edsel, na parang reneject ng DP kasi napakataas, mali yung design na nagawa. Kaya po, kung makikita natin, dito na din talaga dito sa may baba, kasi double purpose, transportation, pwedeng mag-develop ng tourist spot, then protection na rin sa ating mga kababayan. So malaking tulong ito. Salamat po sa nag-sponsor nito, kung sino man siya. Ang alam ko po, ang Ako Bicol Party List, kasi yun naman talagang pinapadala namin ng mga resolusyon, na ngayon parang nakakahinga kami ng maluwag. Bakit po? Kasi nakikita namin yung matagal na pangarap, yung dekadang pangarap, ito, dahan-dahan po nangyayari. Sana po, tulungan niyo po kami. Kasi hindi ito kasamaan, kabutihan po ito. Ako po ang barangay captain ng Barangay Buhatan. Kung masama ito, isa po ako sa tututol. Maraming salamat po. Salamat po, Barangay Captain kang Buhatan sa pagsuporta sa Samuyang Barangay. Sa Indo po gabos na yaong digdi. Sa kuya mga kabarangay na nagsusuporta. Ako po pala si Mr. Adrian Itchalusi na dating kagawad po sa Samong Barangay.
Barangay Alimsog po na one time po medyo nakapost din po ako sa social media. In return po, duman sa nabasa kong caption kang nainot na media na nagdigdi sa barangay may. Kung mababasa po nindo dumanyaon po sa Facebook account ko ito. Kaya po nag-viral kang nakaaging sagod po ngunyan ang samong barangay dahil nakaluwas po gabos na emosyon, gabos na sakripisyo may po kang panahon na dahil pang tinampo na arog ka ni na napakinabangan may po sa ngunyan. Kang mga nakaagi pong panahon, pon sa lula, mga kanino ninuno, magurang ko, grabe po ang sakripisyo. Kang nagbarangay kagawad po ako na wara pa pong tinampo. Ang maaki po, emergency. Tiglulunad po kang mga tanod sa duyan. Papasanon mi po, pasiring dyan sa bulod. Ibabalyo po duman sa buhatan. Para lang po masundo kay ambulansya. Para po madara sa hospital. During po kang panahon na tigde-develop na ini, na nakalog na po sa kuyang tricycle. May gobyerno po na nagpabudget man ko ta sa mga nainot na nakatukaw dyan po ang agi sa itaas. Makamurmundo pong istorya. Sa sobrang hirap po kang sakuyang tricycle na maigapang sulunad kong pasyente. Mismo sa tricycle ko po nagadaan. Sa kuya mo tiyawan ito. Dahil mapagalon po talaga. Pero ngunyan po na niya na nailing ta na na-develop kimaray niya na po sa gilid ganda tigaagi. Ang kalsada na naging pantay po. Minsan po mata kambanggi, mga kabarangay ko, may hali sa ospital, may naalanganin sa sentro, nag-uura, nag-iinit, may bagyo, nagdadalagan po ako ang tricycle ko dahil komportable na po ang sakuyang pagbiyahe. Kaya po, sa mga tao po na nagkukontradigdi, ang mga proyekto na nag-aabot digdi sa barangay may, ang apot ko lang po, kamo po may nayambag lamang digdi sa barangay may para mamakaray. As in, maging trangkilo po, gabos na tao na minsan may eskwela dahil na maagi. Sa oras kang matakambanggi, mauli digdi, maarkilaki motoran sa dagat para makauli digdi. O, ngunyan po na une. May nag-abot sa muyang dakulang pundo na pigbabarita pa sa nangani. Tinirada tulos ang barangay may. Garo baga na maliit kami. Kung mabasa po nindo sa caption kang inot na media na nagdigdi sa muya, kung saro ka pong taga-barangay Alimsog, kung tatao ka magsabot, sigurado po makalintar ang payo mo. Ordinaryong tao na lang po ako digdi sa barangay may, pero grabe po ang pagpangadyi ko. Dahil may mga aki, halos gabos po na residente, nagmamaabot na. Mamakaray, lalo po ining porsyon na medyo garba-gaba na. Mapunduan, kida ko lang budget para maging magayon ang panibagong kalsadang gigibuon sa gilid kan dagat. So, bilang pong sarong barangay, opisyal dati, naagiyan ko man po kung paano mag-budget. Dahil man po siguro ma-aproban ang budget kung saro lang na tao ang mag-aproba kaya na dahil po inagiyan sa Kongreso. Kaya, mamulat po kita. Sana day paglogon ki fake news ang barangay ta. Ngunyan po, kung ano man po ang budget na naglalog sa tuya, di mo na magpare-receive ki negatibo. Alatunta po na i-implement, saka po kita magkomento. Then pag nagkomento po kita, na day po na-aksyonan, nyaon po ang barangay, nyaon po ang social media, nyaon po ang ibang sektor na pwede makatabang sa to para po mapakaray ang proseso kang patrabaho. Pag po sa social media kita magpaparatiwa-tiwa na dahil pa po nangyayari. Ilingunin daw. Dahil ko po i-bound ang post ko sa social media. Digdi sa statement ko ngunyan. Kung sakali po na daiyan mapakaray, i-divert po sa iba, iyan na tigbabaritang budget na iyan na multi-million para digdi ma-improve sa tuyang barangay. Haputon ko po sa mga nagpaparakontra dyan. Kamu po, kaya daw nindo kaming tawan kay araw kayang kadakulang budget nga ning mamakarayan sa muyang barangay. Oh, ngunyan po, ano yun ako digdi, sumuya po magsimbag kayan. Willing po ako na makipagdebate sa indota. Saro po akong residente kang barangay. Maski po ako, mailing nindo, nagbabalakwit, mga aki kung sisay dyan naguragang kakarawan ko. Pero ang laog po, ang prinsipyo ko po, dahil barangay ko po ang medyo na
apakan, garo na maliit. Nakulaon po yan na dagok sa samuya. Nag-aaralat lang ang mga tao sa barangay mi na may magpuon, na mag-angal sa social media. Ilingon po nindo, tagabusin na nakasuporta. Although dahil man gabos positibo ang nagko-comment, pero ilingon nindo kung gurano kadakol na mga taga-barangay mi ang madangog nindo ang sentimento kang panahon kung ano ang pagkakaiba kang ngunya na sistema na igwa na kaming kalsada. Sa mga taga-Rapu-Rapu po, blinag ko na yan dati na anytime po na marot ang panahon, kung dahil po ka mo resibiyon kang ibang barangay, although ang buwatan niya on man ready magsuporta. Digdi po sa barangay may naduwa na ni, na napragjikan po kang ako Bicol kay arog kayong kagayo na pier, arog po na kagayo na Coastal Road. Welcome po kamo digdi sa muya. Basta nyaon po kami perme digdi para sa Indo, para magtabang po. Sana po, dahil na po muna kita magparagiribo kay mga isyu kung ano-ano. Isipon ta na lang po sa tigtataram kang mga kandidato na ang priority mo kamong mga kasardayan. Nata po ngunyan tagaro po. So sa dayoton ming barangay, mas lalo pong minaliit kan sarong kandidato na yan na nagdadalagan man. Pero saro lang po ang pasalamat ko. Dahil po ako nakapokus sa indanang yan. Dako lang bang pasalamat ko kay Congressman Christopher ko sa ako Bicol and kay Mr. Saldi ko sa pag-alukar. Kaya natigbabaritang kwarta digdi sa kaya na budget digdi sa samuyang barangay. Dako lang po yan natabang. Dahil na po ako ibang maitataram kung si Seman po ang nagdadaraki budget sa muyang barangay. Sa dayman o dakula akong pong pag-apresyar. Kung dahil nila na ma-appreciate, basta ko appreciate ko po yan, ilalaban ko po yan, para sa mga kabarangay ko po yan. Salamat po sa Indo Gabos. Nadangog nindo sa kuyang sentimento. Aki po akong barangay, kaya padaba ako po ang barangay ko. Salamat po. Hello. Kamu nga niyon, digdi siguro, maapot natin ang rapo-rapo. Si Councilor Baranda niyon. Inot po, gusto ko magpasalamat sa... Ako po si Councilor Marindo Baranda Jr. Chairman ako sa Infrastructure Development sa Rapo-Rapo. Kaya medyo concerned akong maray sa issue na namati ko digdi sa Indo. Digdi sa Alimsog. Paano, may mga pagkakataon na naging beneficiary man ang Rapo-Rapo kaning lugar na ining mismong pier digdi sa Alimsog. Ining tinampo pasiring sa buhatan. Mas madali ma-pick up po kung may emergency duman sa Rapo-Rapo. Paano, ang panahon baga minsan, kung makusugon dyan na nabagat, medyo mas araniin digdi na idoong mga emergency specialmente. Kaya aniyon si Councilor Baranda para magpatunay na ining project na inidigdi, dakulaon man may tatawang benepisyo, bako lang digdi sa Alimsog, sa Buhatan, kundi sa Rapo-Rapo man. Dahilan sa mga emergency, dahil man maiwasan ang emergency sa mga taong taga-duman, na kunday kaya po na bulungon duman sa ospital sa Muya, siyempre natural na darawang digdi sa Minlan. Kaya dapat po nakitagabos digdi, magpasalamat na lang sa mga tao na nagtabang na madara ini digding proyektong ini. Siyempre natural kung bako sinda, dahil man digdi madadara. Kami po sa Rapo-Rapo, sa papaagi ko po, nagpapasalamat na proyektong ini, kanako Bicol, ginibo digdi, diretso ini sa Rapo-Rapo. Salamat po sa inda. Sana dahil difficile man magkampanya dahil pa man. Pero nasa sa to na sana kung sisay talagang posible sa to yang naiiling tang mas maray. Tapanahon mo yan paano politika kaya araw gani kani. Magpasalamat na lang kita. Namatita ka subago ang barangay council kan, barangay captain kan, Salvasio, Alimsog, sa kaning Buhatan, saka si dating kagawad kan Alimsog na talagang dakulaw na pabor ini. Salamat po asin Diyos mabalo sa anyo nigi. Diyos mabalos po sa satoyang mga honorable. Ngunyan po, pupunan tanaan sa toyang presscon.
An enot po na mahapot, iyo po ang si pagiribang Almario. Mapabistado na lang siguro, sir, para bistado man kang gabos. Magandang lalaki at mga magandang babae tayo ngayong umaga. Walang nag-react. Walang kukontra. Lahat tayo gwapo at mga magaganda. Kontra ng sa goyang amigo. Anyway, seryosohon kaya kita. Araw kayo na eh. Al Armario po, di si GB. Araw kayo na eh. Kasi ang isyo na allegedly kanagadan si Congressman Ed Silagman, allegedly pig-drive ninda ang issue na ini na pig-divert kan ako Bicol ang budget para digdi. Kasi allegedly igwa ki property digdi si Congressman Christopher o dating Congressman Christopher Kitoko. Kaya pigoporsige kan ako Bicol na ma-divert digdi ang budget sa Saindo. Ano po ang reaction nindo kani sa mga barangay officials, si Kapitan, kung ano po ang katotohanan kani tanganing matanos ta, yan mga fake news na yan na papalakop lalong-lalo na sa social media. Okay. Ako po, sir, ang masimbag bilang barangay captain po sa barangay na ini. Kang kahaputan mo po, inot sa sinabi mo pong divert sa budget. Pag-abot po sa term na divert, wala kaming aram dyan. Tabako min po iyan, programa. Iyo. Ngunyan, sa madaling sabi, nasisabi naman, kaya yaon digdiki kag iyan. Dahil sa may property ang mga ko, kung sisay man na mga ko. Bilang barangay Alimsog, barangay captain, wala pong establish na property ang mga ko. Ngunyan, may patrabaho na road opening, concreting, o ano pa man na construction. Warang related po dyan ang mga ko. Siyempre, may mga, pagdating sa construction, may mga ano yan, may mga ano nga po kayo ni, mga construction firm o ano man na sinda ang capable na magtrabaho. Kayan. Pero sa sabing properties, kanano, wala pa pong established talaga digdi na sering po nga kaiyan. Siguro mga haka-haka lang po, siguro, kundi sana magbitaw sindan, magsabi o magpalabas ng ganyan na ano, gawin muna nilang maging positibo. Kasi marami po ang naapektuhan. Pati sa barangay namin, imbis na nandyan yung project, kaayusan, improvement, parang naapektuhan. Naging tingin pa sa amin ng iba, maliit lang na komunidad. Baka sa sunod, maaraman ninda, maging syudad naman kami. Okay po. Thank you. Okay. Siguro, sa sinabing resort, turaman akong ano dito, kasi una po. Wala pa. Sinabi ko kaninang ano, warang na-establish na ano dito. Okay, good morning po sa Indoga Boss. Doy Jokino po, DWZR Legazpi. You mentioned, Kap, a while ago na warang property ang mga ko sa pinakadulo kaining tinampo, which is Sitio Balite. So na-mention mo na walang property. Natanong kanina ni Miss Maharot, kung sino ang nakapangalan na mayroon daw may-ari ng property dyan, nakapangalan sa iba. Ito po kasi, base doon sa statement ni Chrissy Lagman, na tinutukoy niya and pinipinpoint na inaayos ang kalsadang ito para daw maproteksyonan yung property ng mga ko. So, ang tanong po dito, Kap, sino po talaga yung tao na
mayroon o nakabili ng property sa dulo nitong Alimsog o dyan sa Sitio Balite na kanina, you mentioned na walang property na nabili si Congressman Christopher Kitoko. Okay, sa kalinawan po kang lahat. Pagdating po dyan sa property, simpre, barangay ko, sakop ng barangay ko, alam ko po kung sino ang mga nandyan. Oh, may construction ng kalsada. Natural, mag-construer ng kalsada para sa improvement na nandito din ang project. Dahil ang barangay namin, ang lugar namin, declared na as tourism. Dahil na maiwasan na yon ang improvement. Pero sa sinabi po nindong property, siguro, maski po siguro mag-ano ka mo sa assessor's office o sa man na ano, warang nakapangaran dyan, naku. Oh, siguro kung pwede man na maisabi ko, ang igwa dyan na madadaanan na pwedeng maging dahilan na may mga dayuhan, yaon po dyan so kay RD na minsan, pero bako man nga ni susabing anong apod ka ini, so yung dakula na mga ano baga, kumbaga pigbibisitahan o anong paman, kundi kung kamo po ang maanuhan po nindo, kung ano ang maging pwede man po kamo baga pasyar, maghapot-hapot po kung ano po ang katotohanan. Basta wala po dyan na wala pa ang warang establish na property po kang mga ko. Thank you very much po, Kap. Ang masunod po, pag-iribang Sir Noel, thank you. Good morning. Noel Samar from DWIZ. Nadangog ko ata si former kagawad kanina. Sisay pa itos, pwede mo po na maaraman. Sisay ito sa may mga beach resort. Digday and Kap, pwede mo daw matawan na may furnace ang media na ano yan, na asigurasyon, kasuratan, na wala talaga ning property ang mga ko. And diretsyon ko na po para din ako mag-follow up question. May taga-assessor's office po, pwede man sa LGU Santo Domingo, pwede man daw po na matawan, ma-furnish ang media na talagang warang anuman na propriedad. Kung sisay man ako, ikauko, nanyaon po sa Santo Domingo. Sige po, maki-take note na lang po and so kaputan po kay Kagawad. So, bago po kita magduman sa simbag ni Kagawad, regarding po sa copy furnish kang kasuratan, tapos sa assessor, noted po yan, sir. Certification or anything na patotoo from Barangay Alimsog and Assessor's Office to follow tabi yan, mga pag-iriba. Regarding naman po sa hapot ni Sir Noel, yaon po si Kagawad. Marinal daw, giraray tabi mga kabarangay. Sana day ka mo madagit digdi sa sakuyang medyo piloso pong kasimbagan. Hindi po, ano man po ang pakiaramta kung may mga politiko na nagbabakal dyan ki mga properties, nakarapatan man po ninda yan na mag-invest, di ba? Halimbawa lang po, yan. Pero, ang numero uno po digdi na point ko, maski sisay pa po ang igwa dyan, o igwaman kung sisay man, ang importante po, sa mga residente dyan, iyo po ang numero nung nabibinipisyuhan kan mga kalsada pasiring sa mga lugar na yan. Kasi duman po nakapokus kita. Makumbang po sa mga bagay na kung ano-ano ang igwa dyan, ang piglalaban mo po digdi sa barangay may, sa mga residente na nangangaipo po kang pag-asenso kan sa muyang barangay, in connection po sa mga sentro na muyang may pong maabot. Kung mga igwa po na mga bagay-bagay na nakatuglok dyan, kung ano pa man, nailing man po baga, maski sa Google Map, hanap nindo. Dahil po kita magmaang-maangan. Pero nakapokus lang po talaga kami na kung ano man po yan ang mga isyong iyan. Para lang naman po sa ikakaasenso ka sa mong barangay na tatawan po kami ki Marina benepisyo kang mga kalsada na tigtutugdok sa barangay may para po ma-develop talaga po ang pasiring dyan na lugar na yan. Kaya kami po nga ni, dakulawan po nga ni ang pasalamat mi na may mga araw kaya na sitwasyon na may mga politikong nagbibisita. Nailing po ang sitwasyon mi.
nagpapasa ki mga resolusyon para mabadgetan kami. O ngunyan, manlaylain po na isyo ang nag-aabot. Siguro basic na lang po yan. Kaya salamat na lang po ta. Ngunyan pong aldaw natawan man kilinaw po yan na mga kahaputan. Bala na lang po sinda magbisita sa samong lugar para mailin ang sitwasyon. Para sa karaman po kang iba, yan ang mga issue po na yan na may property dyan si Mr. Christopher ko and si sarong kongresista po, di pakibisita na lang po ninda. And anapo na lang po ang mga record kayan sa mga record kayan sa munisipyo, sa assessors para maaraman po kung totoo talaga yan. Ang nyaon po dyan na pigsasabi, yung mananadadangog ko talaga, tabo ko po mag-utake. Si Mr. Christopher ko po, kang ako Bicol, tapos si RD po ang igwang resort yan. Pero, itong resort na tag-expect nindo na garo, madigarbon, kamo na lang pong bumisita para mailing nindo kung anong itsura. Mga kubo-kubo lang dyan ang may tataram kong nyaon dyan. Gari iwaki conflict duman sa simbag mo and sa simbag ni Barangay Captain. Kay Kapitan, base sa record, maski hilingon sa municipal assessor, daing property ang Christopher ko. While in fact, sa simbag mo, may property si Christopher ko. Ari ang tama. Kaptabi. Okay. Siguro, ang maano, ako, kasi aram ko kung ano ang yaon sa laog kang barangay ko. Ngunyan, so, nasabi ko baga kasubago, warang establish na properties o ano paman ang mga ko. Digdi sa barangay Alimsog ko. Iyo, kundi iyan na mga haka-haka na pigsabing igwa, pwede mambaga, mag-research. O kung arin po na opisina na pwedeng dudumanon na maka-justify na talagang kung igwa dyan na property. Iyo? Iyon na po ang medyong gibuhon na lang nganing masuportahan man ang sakuyang mensahe o kaya kasimbagan kang hapot po nindo. Mas kitabi ka, dahil halimbawa, dahil na kami magduman sa concerned government office yan sa munisipyo, siyempre bago yan makabakal dyan ng property, knowledgeable po kayan ang barangay. Na sindap mo, makakaisi ka mong inot, na igwa ki persona na baguhan, bakaling property, digdi sa barangay mo. And supposedly, may record po sa barangay mo. Mas ngunyan po digdi, makakapagpatotoo ka kung talaga si Christopher ko, ang mga ko, may sadiri o dae. Oo, makapagtotoo ako. Na igwa o dae? Wara. Salamat. Clarado. Wara. Thank you very much po, Sir Elmer. Masunod. Marahin na aga po sa Gabos ako tabi si Elmer Anyonebo sa Radyo Bandera. Kap, na hiling ko lang po tabi sa social media, sa post kang nagkaigo ki presscon si Mayor Crisil Lagman na gari po sa statement ninda, gari pinapaluwas na ini pong barangay Alimsog na may sadit da po na populasyon, sadit na barangay, gari gusto niyang paluwaso na day dapat makakuha ki mga proyektong arog tabi ka ito kadakula na amount ngaya. Kumbaga gari day dapat kamo patanaon kan mga magagayon na mga programa na pinag-iisipan po kang sa tuya pong ibang mga government agencies na maimplementar po sa sarong lugar. Pwede pong makuatabi ang reaction mo tungkol digdikap? Bali po, sa nabasami, yun po ang piguputukan talaga kang sa kuyang buot. Ano po ang pagkakaiba sa ibang lugar? Para po dahil po kami makatana kang proyektong arog kayan, kagayon. Tagadigdi po kami sa first district, dapat nga ni kami ang priority. Nata po sa taga second district, iyo pang nagtaw sa muya, kaya arog ang kadakulang proyekto. Kung talagang may malasakit sinda sa mo. Okay, base po duman sa kahaputan ni Elmer, Mr. Elmer. Salamat na nahapot mo po iyan. Kung ano ang samuyang namamatian, ang sakuyang
nasabuot manungod po dyan sa isyu na pigsabi sa media na sadit lang kami na komunidad. Bako kami priority na makaagan kisiring na proyekto. Bilang namamayo sa barangay, tayaon puon pa ka ito ang samuyang paghingwa na kaigwa kami proyekto na mga siring kaiyan na talagang iyong makakatabang samuya. Sa paghingwa ming ito, igwa pala na mga kaisipan kang tao na siring kaiyan na pigmaliit kami. Siguro, ang pinakamaliit na komunidad, dapat nga niyon tutukan kang gobyerno na matabangan kung ano man ang mga programa. Dahil sinda ang apektado sa urual daw o sa pag-ikot kang buhay-buhay na kumbaga kami so late na iabutan kang mga siring kaya ng mga programa. Siyempre, ang ibang mga lugar, improvement na sila. Iyo, sa madaling sabi, alangan mo sa improvement ng lugar, duman pa ipopokus. Sala po iyan, bilang ako barangay official, sala po ito. Kundi ang tutukan ta, so na nangangaipon na lugar. Kundi sala po iyan, sa nagtatarampo na siringkaan, makulugon po ang paghimation bilang saro kang barangay official kisarong lugar o barangay. Kaya ang isipon mo, sana maisipan mo iyan, kung ang katuyuhan mong magtabang sa lambang saro, lambang tao, lambang komunidad, sarong lugar, maugma ka na nakakatabang ka mo kisiring. Tamas kisadit kami na lugar, kung yaon so potential sa moya, malay nindo, kung igwa kaming dakol-dakol digde, maski sadit kaming komunidad, hindi, dakol ang makinabang mahiras. Pero ano lang ito, parang ano ko lang ito, magaro makulugon sa buot na sadit lang, tapos gariba ko priority na ano. Salamat man nga ni, tamay nakaka-riparo sa sadit na komunidad na pwede pala na iyong matatabangan. Salamat ka ito, kang mga taong ito na nagsuporta sa siring po ka ito na programa. Salamat po, Kap. Ang masunod po, si Sano Jam Mendoza. Good morning po. Jam Mendoza po of Radio Veritas Legazpi. So kasubago pinagdadangog po niya to ang sa indong statement and nailing mi po so kadipisilan kan sa indong mga constituentes sa pinag-agihan nindo. So ngunyan na siguro na ipaliwanag nindo kasubago. Gusto ko lang i-elaborate kasi kadakol sa social media ang nakikisakay. Dahil ninda aram kung ano ang presenting status kang kamugtakan nindo, lalo sa mga residentes digdi sa Barangay Alimsog. So, ano ngunyan ang masasabi nindo o reaction nindo? Pwede nyo elaborate. Digdi sa mga nagsasakay na parang day nakamot tita awang ki oportunidad para umasenso asin na magkaigwa ki bagong Alimsog sa paagi kay ng mga proyektong ini. So, ano masasabi nindo sa inda? Na, sinda, bako man talaga totally taga-digdi, pero kamo ang nakaka-experience kung ano ang buhay digdi nindo ever since. Thank you. Para po dyan, ang inot na masimbag si Barangay Captain Kambuhatan to be followed by Barangay Captain of Alimsog. Salamat, sir. Kasubago, industorya ko na po kung ano ang kaibang kang mga panahon na dahil po kami naaabot hindi po kami naaabot ng mga programa ng government. Ngayon, nagpapasalamat kami kasi isa lang po kami sa beneficiaries. Kasi hindi naman talaga kami ang target ng itong project na ito. Papunta po itong Rapu-Rapu. Sinabi ko na kanina na base doon sa orientation sa amin, sa DPWH, papunta itong Rapu-Rapu kasi dinedevelop ito tourist spot. Okay, destination ng ating probinsya. Na daanan lang kami. Kasi hindi naman pwede silang lumampas dito sa Barangay Buhatan, Barangay Alimsog, napapunta silang Rapu-Rapu. Sigurado po, dadaan po sila dito. Kaya, malaking pasalamat namin na mayroong mga project. Kumbaga, tingnan natin po yung purpose. Hindi po yung, kumbaga, palawakin natin ang ating pagtingin, palawakin ang pag-iisip. Kasi, parang nakikisaw-saw yung mga dyan sa social media na hindi muna inaalam ano ang purpose. Yun lang po.
Okay, gari pirmi sa kuya sa microphone. Pero salamat, at least aram ko ang itatanong ko, tayaw na ko digde. Okay, duman po sa kaputan ni Sir na so opinion kang iba ngunyan na ano ba yun? Nadaininda aram baga so sitwasyon mi digdi sa alimsog. Basta na senda nakikisakay sa ano ngunyan kang social media. Ang masabi ko lang sa inda, kung mapupwede, mag-research po kamo. Puon kang inot na panahon kung ano ang sitwasyon kang barangay Alimsog, sundo ngunyan na panahon. Taduman po ninda, makukua kung tama ang pigtataram ninda, usala. Kundi siguro kung gibuhon ninda ingan, mag-apersisinda sa social media, itaram ninda ang katotohanan, dakol mapasalamat sa inda. Ta iyo ang totoo. Pero iyan na pigbalangibong ninda sa social media, na siring kaan ang alimsog, arog-arog ka ini. Daiman ninda aram, ang nakakaaram, sumismong yaon digdi. Kung ano ang sitwasyon mi, ano ang sitwasyon kang tao, ano ang sitwasyon kang lugar. Kaya paghuna lang ninda, siguro ang alimsog, nasa maray na ano na. Nasamantalang kang inot na mga panahon, talagang kami sakripisyado. Hello. Doming Canilio po, Pam, Radyo Siramen, Radyo Natin Tabaco. Okay. Madam, ini kaya po na paliwanag na kasabago. Pero inian sa tuyan da ko lang doonan. Ang katanungan ko po, ito po, malaking tulong po ba sa inyo ang proyektong ito? And paano nabago ang buhay ng mga taga rito dahil sa proyektong ito? Maraming salamat po, sir, sa inyong katanungan. Sabi ko nga kanina, kung sa pagbabago po ang pag-uusapan, kailangan pa bang itanong yan? Kita nyo naman, bakit kayo nakarating dito? Dahil sa pagbabago. Dahil nung panahon na hindi pa yan nagagawa, sigurado sa sobrang dami ninyo, tataob ang bangka, di ba? Tingnan nyo, kung sa panahon ngayon, sa posibleng ito, hindi pa nagbago ang aming kalsada at hindi na konekta yan galing sa sentro. Sa tingin nyo, makakarating ho ba ang lahat ng kasama nyo dito sa barangay namin? Sigurado may matatakot sa dagat. Kaya, sabi ko nga, yung mga katanungan na ipinapasa sa amin, andito na, nakikita ng inyong mga mata. Hindi kailangan ikaila o kaya magbulag-bulagan pa. Andyan na. Kayo na lang po ang maghusga. Kaya maraming salamat po sa inyong opportunity na binigay sa amin sa lahat na naririto. Salamat po. Thank you po. Ang masunod, Jess Magallanes. Ang masunod po, Jess Magallanes. Yes, good morning po. Jess Magallanes from Radyo Oragon, Legazpi. Sabi ko nga ni oral daw, ang barangay pigtatabangan, day pigtatabagan. Ang apot ko po sa kibarangay captain na Valderrama kang Alinsog Cap, sa laog po nin tulong dekada, bako man po sa nag-intriga ko kasi election period kita ngunyan, sa laog po ning tulong dekada na pigkaputan kan Lagman ang first district, ano na po ang tabang na naito po sa barangay Alinsog kan Santo Domingo? Sir Jess, ang hapot mo po sa Kapitan na kang Alinsog. Manungod, ano po sa hapot? Sa laog ning tulong dekada na pigkaputan kan na Pamilya Lagman ang first district, ano po ang naitaong tabang sa barangay Alinsog na nakatabang po sa pag-asenso kan sa indong barangay? Okay. Ako naman ano. Yes po. Sabagay, siyempre, barangay captain kang Alinsog. Yeah. Okay. Salamat, sir. Sa apot mo po na kung sa tulong dekadang nakaagi, Yes po. kung ano ang natabang ni Kong Lagman Yes. sa barangay mi, may naitabang man. Dahil man masabing wara. Pero, pag abot po sa siring po kainin na proyekto, ang nakakatabang sa mo, so AKB. Iyo po. Dahil man masabing wara mang naitabang dahil congressman Yes. siya.
Correct. Yaon manggiraray ang pagreparo niya. Pero, sa ining proyekto na nangyaon ngayon sa muya, ang nakakatabang talaga, ang AKB Party List. Thank you po. Sir Jess, may madugang da po sa Okay, nakasimbagan sa... Okay, sige. Kapot Okay, po. okay. Okay. Primero, nagpapasalamat kami sa ako Bicol. So, kampanahon, ako pala si Nilo Bandol, Barangay Kagawad Kambuhatan. Kampanahon, nadai pa naglalawgan ako Bicol. Since nakaagum ako 1990, nag-start ako sa buhatan. 2000 nag-arong ako sa gilid kang dagat. So ang arong ko, sa laog kang 2000 hanggang unyan, nyaon ako sa gilid kang dagat, anong na arong aninmulag sa kuya. Dahil pag nagbabagyo, ulag. Perming ulag. Ngunyan po, uminabot ang project ang ako Bicol, natawan po kami Kisiwol, Boulevard. Ngunyan po ang boulevard na yan, kang dai pa, ang likod ko pagbubuong kang dagat, ang lanong ko nakadukot sa siwol. So pag buminuong, pigbubuongan ang likod ni magagom. So sa tabang kang ako Bicol, ngunyan, namadi ko na sana ang ukol sa dagat, pero dahil na kami abot kang ukol. So, dakulaw na pasalamat mi yan sa ako Bicol, dahil natawang kami kidakulaw na proteksyon kang barangay buhatan, asin na nalimsog. Kaya maski sisay kaputan mo sa buhatan alimsog, dakulaw ng pasalamat mi sa inda. Ikadua, tawanta ka mo ka istorya. Kang ako, nakaagom, nabubuhay ako, nagabalabal ako sa dagat. Iyo, dyan ako nabubuhay. So, dakulaw ng pagbabago kang alimsog sa presente. Ikumpara mo kang panahon buda ngunyan. Ang alimsog, ikumpara mo sa buhatan buda, di kang panahon ang mga tindahan, alang ka digdang presyo sa alimsog kisa sa buhatan. Ara mo kung nata, masaw tsinda sa banwa, madoong sa buhatan, mapabagit tsinda kang sinaudan ninda, mabayad. Masakay sa motor, mabayad. Pag abutig di sa alimsog, mabayad na naman, maratod. Ngunyan, ano ang nangyayari? So alimsog, magastos ko 70 pesos, mabakal ki sarong litro, may mga service na sina, diretso na dyan sa inda. Kaya, kami, buhatan alimsog, dakulaw ng pasalamat may isa ko Bicol. Salamat. Thank you po. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Eduardo Corpus. Dayo lang ako dito. Pero inabot ko na rito ang sakripisyo ng mga tao rito nang wala pang karsada rito. Ang ako Bicol, hindi rito 2nd District. Pero si Congressman, 1st District, mula nung tumira ko rito, wala pa ako nakitang naitabang niya tungkol sa kalsada namin. Kaya nagpapasalamat kami sa mga tumulong dito para magkaroon ng kalsada, na ihahatid lahat ng mga pasyente na dapat may ihatid na maagap, na hindi mapunta sa hospital, magaganda na. Kaya nagpapasalamat kami ng marami. Yun lang po. Okay po, salamat din po sa magandang kasagutan. Ang masunod po, Bombo Jane. Thank you. Good morning po. Bombo Jane po from Bomborazo, Legazpi. Ang question ko po naka-address kay Kap Balderrama ng Barangay Alimsog. Given na din po kasi na naikwento mo kanina yung previous situation po nindo digde sa Barangay Alimsog na kaipuhan pa po na magsakay din bangka and may mga instances pa nga ni po na didisgrasya. Even si Kapitan na disgrasya po sa bangka. Ano po ang sa indong namamatayan duman sa naunambitan ni Mayor Crisel Lagman na garuday po deserve kan Barangay Alimsog since sa dit lang po kitang barangay, dai po deserve na magkaigwanin na patinampo sa satuyang barangay. Okay, ma'am. Diyan po sa opinion po ni Mayor Crisel na bako kami deserve na barangay na halimbawa maka-receive o maging beneficiaryo ng proyektong iyan, makulugon po sa buot. Kasi, ako mismo, naranasan ko ang sakripisyo ka ito. Kaya siguro nasabi po na po ka sa imo kasubago, na may bisis dyan na muntik akong malunod. Nagsakay ki bangka, nagkabarerian ki paltik, maukulon ka ito. Mala nga ni,
yaon digdi. So narumduman ko pa si gurangan mi na yaon digdi. Ang motoran ka ito, ina ka ito. Yaon subayanihan system pa kang mga tao digdi. Yaon sinda nag-aragap, nagkuruha kipisi. Nanganing subangka na mas nasakayan ko. Guguyo dun sa gilid. Day na nga ni kaya, nagkabararian na. Sabi ko nga ni, malukso ako. Sabi kang biyanan ko, nata malukso ka. Nagtaram akong malukso. Tatataw man ako maglangoy. Di, sabi kang biyanan ko, day ka mag-ano. Dyan sana. Tapos may sarong bisis pa. May meeting kaming gigibuhon sa Kalahi Seeds program. Beneficiary may ka ito. Ang Kalahi Seeds program, dakulon po siyang requirements, dakulong gigibo bago ma-realisaraan. Dakulon na meeting na gigibuhon, siyempre kami alawig sa Banwa, maduman sa Banwa, tayaw duman ang meeting, binyo. Nagsakay ka ko kisibid, kairiba kang sarong committee na anuman sa Kalahi Seeds. Sagwan sa naming ginamit, nag-abot kami duman sa may, iyan na punta pong ito, nabigla na lang, pano so sinakayan ming sibid. Ngayon mas lumokso ka ta pano na so ano ta. Di sabi ko, duman ako nagkaigwa kang kusog kang buot ko. Nadaig ako napapawot, magibo ki request, ki resolution, manungod para sa improvement kang barangay mi. Na makaabot digde. Tanganing itong panahon na itong naranasan ko, dai na maranasan kang iba. Nganing wala ng buhay, na mabuwis pa, pur dahil sa wala kaming access na maray na agihan. Saro pa, meeting naman. May ano ko sana sa indo, naranasan ko talaga iyan. Meeting ko naman, dahil man akong darang bado, naglakaw ako dyan sa gilid kang baybayon. Tamaukol siya, habagat, matalidid ka sa magapo. Inapuakan ako, kidakulang ukol. Maray na kapukapot ako sa magapo. Totoo ini, bako ini sugibu-gibu sana. Nakakapot ako sa magapo. Dumugon ako. Di warang maginibo, tayaw na akong dyan sa buhatan, kay Kapnonoy na barangay, may nagtinda dyan ki bado. Dingon yan, andar akong pamasahe. So tama sa ng pamasahe ko, taday ko man aram na arugan mangyari, madumog ako. Di sa hinguwa ko na maka-attend kang meeting, nangutang ako. Nagpuwersa akong mangutang sa taong aram kong nagtinda. Tanya ko mapabanwa ako, dumugon ako, garo makasupugon man. Kaya iyan na mga sitwasyon na siring ka iyan, ang nagkaigo ako kikusog kibuot, napasa sana ako kipasa, at least mga hapit ki panahon, mariparo kang gobyerno, na ang lugar mi palan arog ka iyan. Kaya arog po kayan, ansa ko yung panindugan. Dahil ko na po palabaon ta kung saysayon ko ta saro-saro, ang sarong oras ko lang. Okay po. Thank you po. Salamat po. Sir Raybar, thank you po. Salamat tabi. Ako tabi si Raybar Salong kang Mayon Internet TV. Total, dahil man po digdi si Mayor Galicia, ang kaputan ko po kay Kagawad John Baranda. Sa lugar po nindo sa Batan, munisipyo kan Rapu-Rapu, aron ko po na dakol an itinaon tabang po kan ako Bicol Party List. Ano po? Ngunyan po, ang sa indong lugar po dyan sa Batan, igaw man po ki Boulevard, siring po kan ginibudigdi sa Barangay Alimsog. Igwa na po tabi. Diyan sa Rapu-Rapu, sa kadigdi sa Bugtong, Barangay Bugtong sa Rapu-Rapu. Ipo, inibagang tinampong ini, diretso na ini, sundo sa may parting Batan. So, naraman taman po, nangunya ng mga panahon, pag ang sarong barangay, hararayo sa kabiyasnan, gariday na po, natatawa na ni na aksyon. Pero ang anak ko Bicol po, haros gabos na sok-sok na barangay, natatawanan po ki solusyon. Pari po kahit to kasabago na interview ko sa sarong BHW na ang problema ninda kang panahon digdio talagang tinampo. Ngunyan dakulaon po ang pasalamat kan mga taga-barangay Alimsog na nagkaigwa na po sindang tinampo digdi. Ang hapot ko po sa po Kapitan Tabi so Marites na
So, tinampod pasiring sa beach resort ni Kaya, Congressman Christopher. kaya po, Cotorco. sir, iyan po sa pigsabi mong marites. Talagang marites siya. Kundi, siguro ang pagkamarites, gibuhon sa maray. Bako sa lambang saro, apektado. Tabako lang sarong tao, digdi, bako lang sarong naapektuhan po kasiring na isyu. Siguro siya, magsaliksik siya, mag-ano na, bago niya, iiri na iyan. Lalo na kay, sisay po iyan ay kay si Vice Governor, si John Alegre. Gaya ko po bistado. Siguro, i-mention ka na po, saro siya dyan na nag-ano sa social media. Kaya ang sabi ko, kuta sa mga siring ka na tao, mismo sinda magdigdi sa barangay ko, sa barangay me. Nganing maaraman niya. Bako lang ako haputon, ta siyempre kapitan ako. Mataram siya, mag-research siya sa mga tao. Nalalo na sa mga gurangan, sa mga na yaon digdi. Nganing maaraman Baka po niya. sunapot yakap. Baka kiriba ninda. Dipisil po maghaka-haka. Tapag abot sa ang haka-haka, dahil po iyan pwede. Paparaot sa lambang saro kaisipan kang tao. Kaya magpasalamat po kita sa Ako Bicol dahil lang po ining tinampo digdi sundo sa rapo-rapo duro-diretso na po ini habang yan po ang Ako Bicol party list. Ay, sa rapo-rapo, kung rapo-rapo po ang rapo-rapo, bako lang boulevard. Ang bilog na sila kambatan, bukas ng tinampo, konkreting na lang ang kulang. Tapos ang Rapo-Rapo Island, human road opening, kaya bako lang duman, araw kaning boulevard, bilog na isla, talagang pigatrabaho na bukasan ng tinampuduan. Ako Bicol lang dara. Salamat Ako Bicol. Hello. Maray na udto tabi sa Gabos. Lito Sanchez sali sa Radyo Oragon. Actually, ang hapot tabi ko para ki Alkalde Jun Aguas, kaya lang por medyo dahil po ang presensya ni Mayor, gusto ko pong i-address ang hapot na ini sa duang kapitanis, ki Kap Nonoy, sa ki Kap Balderrama. Ano po ang mensahe po nindo, lalong-lalo na sa mga taga-barangay digdi, sa Alimsog, sa mga constituentes nindo, lalong-lalo na po duman sa mga pigisabi. So bago may nabanggit na si Kap Nonoy na gari mga programa na medyo bitin kami kung ano itong mga programa na gari makoronektar sa ibang komunidad. Ano po ni maikukonstruir kadugtong sa inutan at tulay pasiring sain. Kung baka pwede po nindo matawang kami ning diit na enlightenment manungod dyan sa mga proyekto pang ining sa futuro. Salamat po, sir. Base kaya po sa orientation sa amin ng DPWH, yan ang purpose kung bakit dinaanan kami ng kalsada kasi papunta yan sa Rapu-Rapu. Siyempre, koneksyonan sa Batan Island, papuntang sentro ng Rapu-Rapu, i-connect na po ang magkakaroon ng bridge talaga. Yun po yung orientation. Then kanina may magandang tanong kung ano daw yung kumbaga pagbabago, malaking pagbabago sa barangay na dulot nitong mga proyekto. Isa lang po ang magandang sagot yan. Ang buhay ng tao nagbabago talaga. Kahit po yung mga bata, nabago yung pananaw sa kanilang mga sarili. Nabago yung pangarap. Dati pangarap ng mga bata sa amin, pagbubutihin ko ang pamiminwit. Magpapagawa ako ng bangka. Ngayon, naiba na po. Magtatapos ako ng pag-aaral. Magtatrabaho sa abroad. Makatulong ako sa pamilya ko. So, nagkaroon na ng mga pangarap. Nabuhay yung mga pangarap dahil sa mga project na ito po. Yun lang po. Ate Remy. Hello, good morning po. Ang hapot ko po kay Kap ng Buhatan and kay Kapitan. Kap, kanina po nagbibigay ka ng statement. Medyo emotional ka na po, Tabi Kap. So, sa hiling mo po, Tabi Kap, dahil ini po Tabi na proyekto, medyo haloy na. Medyo haloy na po ining natapos. Pero, ang hapot ko po, natatangunyan po ini nauungkat. Sa iling mo po, sa imong personal po na pag-assess,
Ini po ba may kinaraman sa trabaho, personal o politika? Personal and politics. Iyon dyan masimbag ko. Because malapit na baga po ang eleksyon. So, hindi maganda. Hindi magandang pakinggan na idadama yung barangay. Kahit yung future pala namin, isasakripisyo dahil lang sa personal, dahil lang sa politics. That's not good. Ganun lang po. Si Kapitan naman po kang Alimsog. Salamat po, Tabi Kap. Okay, ang masasabi ko po dyan, sapot mo po, ma'am, siguro sa kuyang personal, buda sa politics. Kasi nagkataon po ang pangyayaring itong issue na nag-iri sa media. Maeleksyon. Sana, kang inot na mga panahon na dahil pa nangyari ining may mga sabing eleksyon, ginibo na iyan. Tanganing, dahil sinda makoneksyon duman sa iyan na mga kamawutan ninda. Kaya, sa mga siring po kayan, ang sagabos po na politiko, dahil po iyan adala na strategy na iyo ang dahilan na magkariribok ang banwaan, ang mga tao, por dahil sa dyan, dahil magkasararo. Kaya ang isipon kang mga politiko, pagtabang sa nangangailangan, sa laylayan, dapat iyo ang gibuhon ninda, bako pagparibok. Opo, salamat po, Tabi Kap. Thanks, Rem. Yes. Good morning po. Magandang umaga po. Yes, Kap. Ang tanong ko po address both kay Kap Abuhatan and Kap of Alimsog. Doon po sa mga naging sagot nyo, basically na-assess natin encompassing lahat na sector more or less may impact ito pong project na to. So I represent the government media, Radyo Pilipinas, under the Office of the President. Siguro po, ang tanong ko na lang po, encompassing all sectors na nabanggit nyo po kanina, in terms of impact, economy, education, inisa-isa ko po ito ma'am, road access, then peace and order, nabanggit po ninyo, health, and then disaster. So ngayon ma'am, kayong dalawa po on both angle, dun po sa impact of the project, and sabi niyo nga po kanina na talagang impacted kayo because of this issue. Now, ang tanong ho natin, ano po yung general impact na po in all of this aspect? Kung ang gauge po natin is 100%, na-achieve na po natin, kung ano man po yung kulang pa, hindi. Basically, 100 is the highest. Saan po natin na-achieve na all those impact na dapat madala po ng government dito po sa inyong barangay? Specifically, kayo po, Kapitan of Alimsog and sa Kapitan na Buhatan. One by one lang po, ma'am, please. How does it impact? 100% is the highest. Where are you there? Okay. Duman po sa 100% na score. 95 ako. Dahil ko muna 100%, taong going construction pa kami. Pag iyan natapos ang construction na iyan ang maging 100%. Iya? Basta, ang masasabi ko, dakulang tabang inisamuya sa lugar mi, sa residentes ko, in terms of disaster, in terms of livelihood, in terms of education, in terms of health, in terms of peace and order situation. Sagabos na po, so day ko nataramta kung nalingawang ko na, sagabos po na, dakulang tabang po siya. Ma'am, one follow-up on that. Ano pa yung medyo nasabi mo, all the aspect na na-mention mo na, what else pa dapat, because to this one, madali na po yung access of all different government agencies. So perhaps medyo outpouring na po yun, kumbaga tuloy-tuloy na po yun. So well noted, 95%. What about you po, Kap Abuhatan? Para sa akin, yung impact nasa 80%. Kasi kung medyo iaangat natin yung ating view, yung ating kaisipan para sa community development, hindi pa man talaga mag 100%. Remember, nagsisimula pa lang yung development na una pa lang kaming recipient ng malaking project na to. So, of course, yung livelihood mag-i-start na rin ng development. Tsaka yung marami pang iba po. Ganyan. So ngayon, tinitingnan ko lang 80% yan.
as of the status na first time kami na naabutan ng ganitong project. Pero sa sinabi nyo pong marami pang mga access, ang 80%, Kuya Naya, kung isasabay natin yung sabi mong marami ng pwedeng ma-access na programs, malaki na po yung 80%. Okay, tourism. For example, meron kaming swamp area. Kailangan ma-develop yun na ecotourism. Katulad ng Manito, katulad ng Sorsogon. Kung makikita nyo po doon ang dinevelop ng government na ecotourism. Yun din ang isa pa sa pangarap namin kasi magsisimula na po ito ng development sa tourism po. Okay. Sir Joshua? Last question ako. Okay. Yes, sir. Ako po tabi. This is for... Ako po tabi si Joshua Martinez, Mr. Siram. Dati po sa Bombo Radio. Istorya ko lang sa Indo. Narumduman ko po ining tinampong ini. Kan bagyong riming. May mga gusto digding magdarang relief goods. Dahil nga ni nakakadiritso. Nagko-cover ako kay ito. Nasa Bombo Radio pa po ako. Ultimong sumadara kitamang digdi. Dahil nakakadiritso po digdi sa Indong lugar. Pati nga ni so ibisibin. Karoon dahil nakakadiritso digdi. Dahil nakatukad. Yan, naramdaman ko po yan. Okay. So, dahil na po ako maputing sa mga barangay opisyal. May gusto lang ako. Tapos pigdadangog ko si Manay. Sige, ngurob-ngurob. Bako ka man po barangay opisyal. BHW. May mga pigaparkuan. Ano ang minsay mo? Tagaro iuragan si Manay duman sa mga nagaparapos sa social media. Lalo na duman sa mga busy gobernador. Saka duman sa mga budol pang media na nagpaparapos sa Facebook. Ano po ang mensahe mo sa Indatabi, Madam? Maray na udto po sa Tuya Gabos. Ako po si Mrs. Lolita Basanta. Saro man po akong BHW kan sa Muyang Barangay. Iyan po ang sa papaliwanag ko po sa nata po ta ang Barangay Alimsog po nagiging issue po ngunyan. Nasaro po kami sa naghingan do na mamapakarayan sa Muyang Barangay. Saro po diyan na ang dyan, si Vice Governor, si John Alegre, na siya po ang nagpapakalat ng mga fake news, na dahil man po lamang siya nag-aapot-apot sa Samuyang Barangay kung ano ang katotohanan. Tigpara pang niya na, broadcast niya na ininganing Barangay Alimsog, ki budget na sobra-sobra. Ngunyan po, imbis po kami sa iyang mabuto, dahil na lang kami mabuto. Tabako man palang karahayan na sa iyang iabot digdi sa Muya. Karibukan kan sa Muyang Barangay. Ang hapot ko pa po, kay Ma'am Crisel Lagman, kung nata po an sa iyang ama, magayon ang kalakawan man kang programa digdi sa Samuya. Dati, kasi siya po ang Ngunyan pa ang apot ko po kay Madam Congressman Crisel Palan po. Nata po tapigo kontra niya ang padagos na history kan sa iyang ama na magayon man kuta ang pag digdi sa Samuyang Barangay. Iyan lang po ang gusto kuming iaabot sa iya. Tanganing maaraman niya po. Nadayon niya po, yan si John Alegre, nagkukontraman po siya sa Samuya. Nadayon niya po aram na kami po, grabe ang sakripisyo mikan sa Muyang mga aki. Nagdarangani kami kay mga aki-aki na naghihilang, nagtitinga-tinga na sa natig. Alasami dyan sa maga po. Kaya yan, dakulaon po ining pigahagad mi, na magpadagos po ining Samuyang proyekto digdi, lalong-lalo na po ang mga maray ambot na yaong pupig ato digdi sa Samuya ang proyekto. Yan po ang masasabi ko. Okay. Salamat po. Salamat. May matarampa. Sige po. Si Efleda Fontelo po. Solo parent po ako kang Alimsog. Digdi po sa Alimsog, digdi na po ako inaki. So gabos po nakadipisilan digdi. Gabos po nakadipisilan digdi, naranasan ko po. Gabos po iyan, nadanasan ko. Pero po, kang panahon po kaya, sa 30 years na iyan, naging barangay kagawad man po ang ama ko. Digdi po talaga nagkulugon ang buot ko na maray. Duman sa post na ito, na taramon na tinawan ang Alimsog kay dakulaon na budget. Samantalang sa dayuton man lang kaming barangay na may siring kaaning household. Ang ama ko po kang inot, sarong barangay kagad, minsan nasusugo pa ako sa banwa, magdara kang mga proposal. Ang apod po kang proposal ni Naka to,
farm to market road. Pigihiling na ninda ini kang inot pang panahon sa munisipyo, sa mismong opisina ni Congressman Lagman, hanggang sa nakaabot sinda sa mga non-government organization para lang matauan kami kate. Tapos ngunyan ko po na pagtanto, na kaya palang kami di itigtatauan, tas sa dayuton lang kaming barangay. Nakulugan po akong maray sa mga official ka ato na grabe ang pagdesider. Na iyo pala ng dahilan, kaya di kami igtatauan. Tas sa dayuton lang kaming barangay, makulugon po an sa buot. Kaya ngunyan po naigwa kaming budget na arugan, dakulaon na pasalamat ang mga aki mi, dahil na maranas kang arug kang dinanas mi. Dakul po ka ato na mga kasabayan ko, na dahil na gusto magpadagos mag-eskwela. Ta kami, kay puan makiuron sa samuyang mga kamidbid sa sentro. Kung pwede kaming maki-star, para lang kami makatapos king pag-adal. Diba? Tapos ngunyan, kung gururang na kami, solo parent ako. Kung dahi ang tinampong ini, dahi ko makakairibang aki ko habang nagtatrabaho ako, kasi dahi ko kayang mag-uli-urual daw. Ngunya na may tinampo na, pwede akong maging tatay at tisimta maging nanay sa aki ko, di ba? Kaya makulog ang buot ko sa nagkukontra sa proyektong ini. Pasalamat ako na may tawong nag-inisyar na maging totoo ini sa satuyang barangay. Siguro, maski sisay man siguro, mapasalamat. Iyo man sana po, tabi. Good morning po. By the way, ako po pala si Richard Balderrama. Dati man po akong SK Chairman Digde. So, saro po akong nakaranas man kung guraan no ka di pisil or pwede ko nga ning tara mo na padusa ang lalo na ang in terms kang transportation mi digde. So, sa kuya pong opinion, sana sa arog po kang ini, since aram ta po baga boss na ang issue na ini, nagluwas, sabi nga ni po, nindo ka subagong kunya na mga eleksyon, sana po bakong patiribayan pagrarautan, sana po patiribayan kamo kang leadership nindo, pagarayunan kamo giniribo, bakong patiribayan ki pagrarautan sa kung sain-sain man na sekta. So, sa kuya po, dakulang salamat sa nagtao talaga kang budget na ini and at least siya nailing niya na deserve me ang tabang na arog kang ini and inot na inot sa kuya tabing pagkakaintindi ang tabang para sa dapat tabangan. Iyo po, dahil man po pwedeng irason na arayuon ka na, dahil ka naman nga naigayod, ang barangay nga naigayod din, dahil naman naiiling sa mapa, o dahil nagayod kang, dahil nagayod tabangan ang mga tawong rayaon dyan, nausala po, para po sa kaaramanin dakulo naman po ki mga taxpayers digday. And ang tabang warang tigpipili para sa gabos po iyan. And kami po, digdi sa barangay, nangangarap man po kami na makaiba kami duman sa tigaapod ng modernisasyon. Iyo po, abo mi pong mastak sa bulod. Iyo, ta kami po, naranasan mi na, ay, uruyan na naman niya sa mga taga-bulod. Diba? Iyo, saro po ini sa magayunon ta, at least ngunyan po may vision na baga kitang naiiling na wow, bako palan imposible ang mga dating pangarap sana, bako lang palan imposible na mangyari na ay magangat man ang lugar mi, magangat man ang barangay mi. Iyo po, kamo mismo po ang makakailing na kung nga tangani po yaon kamo digdi. Dahil na po nindo pag-isipon na wara ining tinampo tapos nagdigdi po kamo. Bit-bit po nindo yan ng mga speakers nindo. Tapos arog po kayo ni ang dagat. Iyo, salamat na lang po sa nagtawag budget. Sana po, di po ini maputol. Iyo lang po ang agad ming mga residente. Sana po, di ini maputol. Sana magtuloy-tuloy. Sana mag-improve. Sana magkaigwa po kita ki quality na tinampo. Magayon na tinampo. So, dai basta-basta mararaot ki maski ano man pong bagyo ang magabot. Iyo man sana po. Ang sa akin lang ho, nagpakilala na ako kanina, tigilan na yung issue na yan. Kasi, ibis diba, tulungan, mapaganda ang barangay namin, lalo pang sisirain. Tigilan na yan. Ano na yan political tactics na yan Noong araw, yung mga nangangampanya dito, mga ngako, may nagawa. Yung ibang tigalugar na hindi nangangampanya dito, sila ang gumawa nito. Kaya dito kami magpapasalamat. Sa ngako o sa gumawa. Yun lang ho. Okay. May ihabol lang ako kasi narinig ko ito. Hindi ko alam kung totoo ito.
Hinahanapan pala kasi doon sa Isla Cagraray itong si Manay Crisel. Ano ngayang nagawa nyo dito sa Isla Cagraray? So ang rinason nila, wala nga kaming nagawa kasi dinala doon sa buhatan saka sa Alimsog. So rason man sana na para ma-justify nila kung natadayang naginibo duman sa Cagraray, ipigrason so Alimsog sa kabuhatan, taduman nga dinara. O tapos aram mo mamaga, ini mas maray ng klarado, aram mo baga sa Manay Crisel, pag kontraktor ninda ang nagpatrabaho, maray ang patrabaho, maski gaba. Pag bako ninda, maraot. Thank you po. Last question. Very short lang na question. Kap kan Buhatan and Alimsog, ano ang mensahe nindo kay Mayor Crisel Lagman considering na sa iya so epicenter kan isyong ini? Okay. Duman po kay Mayor Crisel. Manungod po sa issue ining nagluwas. Sana, suportahan mo po kung ano po ang dadarahon digdi sa muya na proyekto o budget. Taini po, dakulang tabang sa muya. Dakulang tabang sa barangay ko, dakulang tabang sa mga residente ko. Dai na po ipagpaagi na magkaigwa po ki ribok o kaya magkaigwa po ki daing pagkaintindihan but lalo na po ngunya na maabot ang election period. Sana ko ta, ang problemang ini, binurot out, bako po ikataon kang election period. Tawara po na problema. Ngunyan kaya, kita po baga bilang akong barangay official na mamayo sa barangay. Ang pananaw ko sa buhay ko, abo kong magkararibok ang taong dara ko. Mga taong darang nakapalibot sa kuya. Muya ko nga ni magkaburunyog. Kaya, masasabi ko, sana po, Mayor Crisel, suportahan mo na lang po ini pong programa sa muya na mapadigdin na sa muya ngunyan. Okay, maraming salamat. Yun din ang kwang ko na wag na tayong magdala sa mga tao ng mga conflict na sisimulan ng away. Kung may mga kwang kayo nagkakandidato, wag nyo nang idamay kami na mga barangay captain. Tulungan nyo na lang po kami na yung mga projects, proposal namin mangyari. Kasi yun naman talaga ang hanap namin. Sino ang taong malalapitan namin? Sino ang taong makakatulong sa amin para mapansin kami ng gobyerno? Yun lang po. Siguro po, to close this, hagadan ta naman po kay final message ang kaibata sa inutan. Tapos kung may muya pang pinal na mensahe, an sa itong mga pag-iriba. What? Pinal na mensahe. Same question. Anong masasabi ta? Hello. Ang masasabi po sa ni Councilor Baranda sa pagtiri po na ini sa ngunyan, siyempre natural, nagpasalamat ako para malinawan itong isyo. Taday ko man nga, nagpasining ako digday ko lang aram. Pero pinadala ko ni Mayor bilang representative niya. Kaya siyempre natural, matutob kita sa trabaho na order kan Mayor. Kaya nagpasalamat ako sa mga media na niyo sa ngunyan, na sana ining isyong ini po, pagtarabangan ta na lang, kung sisian maluwas ngayon na eleksyon, tabangan ta girara yan yung proyekto ni kan ako Bicol, na mas mapadagos pa siring man duman sa muya. Ang aning maging beneficiary kayo may 100%. Salamat po, Senator Boss. Final message po, especially po sa nagtaong kariribukan sa Muyang Barangay. Ma'am Crisel, kung sisay man pang author ka ni, pasensya na kung rinis bakanta ka sa Facebook, tatao man kami kayan, maski kami mga taga-bulod. Ang hangad ko lang po sa Muyang mga kabarangay, trabaho, maray na tinampo, mamakaray makaeskwela ang sa kuyang mga kabarangay, lalo itong mga aki, makaeskwela sa Banwa para sa maray na proyektong ini. Dahil ini ang magkukoneksyon sa inda, pasiring sa maray na puturo. Salamat po sa gabos po na nagdigdi. Thank you po. Anyone? Sa likod po? Wala na? So sa Giraray po, mga Ay, muya pa. Last na mensahe ko, ini na lang masabi ko, kasi kanina, halos lahat nakalabas na. Ito lang ang masasabi ko.
hagad ko sa Ako Bicol Party List na ituloy-tuloy ang programang ini. Dahil na po pag-ulangon kung sisay pa man ay mang nag-isip na magkaigwa ki problema. Tanganing magkaigwa ki improvement, gabos kita. Dahil ini bako lang digdi sa Alimsog makapokus ang plano poon kung sain magdugtungan na po coastal road, maging national road. O imagine ta, national road, Alimsog maagyan ki national road, dako lang unra. Okay, salamat. Ako Bicol Party List. Tuloy-tuloy ang tabang po nindo. Okay, salamat mo po sa inyong mga pag-iriba, lalo na po sa media. Na tarbangan, tulungan natin, magtulong-tulong tayo para makorek ang issue po. Then sa mga nagkakandidato, okay, magpa-public servant baga kita. Willing man kami kung sisayan yaon dyan na makipagtrabaho kami. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa Giraray po, Diyos mabalo sa gabos na mga pag-iriba. Ayan, tapos okay na po kita, no? Salamaton po, Diyos mabalos. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Singa Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Ayan, hello check for all the media personalities. We'll have our lunch dito po sa Barangay Hall. Kung ano po ang yaon, pag-urumok-umukanta naman sana. Salamat po. May ocular inspection po, mga pag-iriba sa media after lunch. Kung saan po yan mangyayari at yan po during lunch, itataramta po yan. Salamat po, salamat. Yung mga ka-action narinig natin yung mga sentimento ng mga barangay officials pati ng mga residente dito sa Barangay Buhatan at sa Barangay Alimsog, kung saan talagang sabi nila malaking tulong ito para sa barangay na itong ginawang coastal road para mas mapadali ang kanilang transportasyon, edukasyon, negosyo at ang health, lalong-lalo na sa kalusugan ng mga tao dito sa barangay na dati ay hirap na hirap sa pagdala dito sa ospital doon sa bayan. So kasama natin dito si Ma'am Eleanor, ang isa sa residente at barangay health worker dito sa Barangay Alimsog. Nanay, ano po ang masasabi niyo dito sa press conference kung saan sinabi po baga yung mga malaking tulong dito sa barangay po ninyo itong coastal road po baga na ginawa ng Ako Bicol Party List. Ano po ang nararamdaman niyo at ano ang masasabi po ninyo? Para sa akin, malaking tulong talaga itong proyektong ito ng Ako Bicol Party List. Noon, hindi naman namin alam kung sino ang may proyekto nito. Ngayon, nalaman na namin na sila pala. Ngayon lang naman na mag-i-election yun. Pero kung baga, malaking tulong talaga sa amin ang kalsadang ito na pinagawa ng Ako Bicol Party List. Kung baga, nabagyan nila ng pansin kami sa ngalan ng emerhensya. Napakagaan na ngayon. Kung baga, kaunting karamdaman na idadala na namin sa Ilang taon kayong nagtiis po dito, ma'am, sa talagang kung hindi sa dagat ay sa bundok kayo dumadaan, which is Matarik ang sabi ni Barangay Kapitan? Matagal po, ma'am. Matagal. Simula na. Naging barangay health worker ako na 1984. Ngayon lang yata 2000 na yata na nabuksan ang kalsada namin. Na sa amin. Napakinabangan talaga namin ang Sa tingin niyo po, ma'am, ito na coastal road na ginawa dito sa barangay po ninyo ay tuloy-tuloy na ang pag-asenso ng barangay po ninyo? Sana nga po, talagang patuloy na tulungan kami ng Ako Bicol. Kahit hindi man sila ang nakapwesto dyan, sana hindi sila
tulungan kami. Sana matulungan pa rin kami. Kasi may mga parte pa sa kalsada na medyo putikan, hindi pa talaga tapos. Pero kung baga nakakatulong na sa amin kahit na papano. So maraming salamat po Ma'am Eleanor sa pagpapaulak sa magpa-interview po sa amin dito. Maraming salamat po. Thank you po. So iyan mga ka-action, narinig natin dito mismo kay Ma'am Eleanor, isa sa mga residente dito sa Barangay Alimsog na talagang malaki umanong tulong talaga itong ginawa na coastal road dito sa kanilang barangay. Kung saan unang-una sa edukasyon, dati ay kailangan pa nilang, halos ang mga estudyante dito ay tumitigil na lang sa pag-aaral matapos ang elementarya dahil sa ang high school dito ay nasa bayan. Kaya talagang halos marami dito sa mga estudyante dito daw ang tumitigil na lang sa pag-aaral. Sa transportasyon naman, kinakailangan nila na sumakay sa bangka kung saan malalakas ang alon at mismo galing kay kapitan na muntik na silang madisgrasya dahil dito. And sa negosyo naman, mas napapadali na ang kanilang pagdadala ng mga produkto palabas at paloob dito sa kanilang barangay. At lalong-lalo na sa kalusugan, kung saan isa ito sa pinaka-importante para sa isang barangay na maidala agad ang kanilang may mga kapamilya na nagkakasakit dahil dito malayo sila sa barangay, malayo sila sa bayan, hindi nila agad nadadala sa hospital ang kanilang mga kapamilya. Kaya minsan, namamatay na lang dito. Minsan nga ay dito na sa dagat na mismo inaabutan ng kanilang pagkawala ng buhay. So maraming salamat po dito mga ka-action live na sa muli live dito tayo ngayon sa Barangay Alimsog dito sa Santo Domingo, Albay. Sinda kita ako Bicol na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, buon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan na may pandemya, talaga naman na perminahan dong magtaong ayuda, na magtaong kalinga ang satuyang katabang pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos nasa tung masasarigan, kaya magpadagos mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, salud kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang sa edukasyon. Ako Bicol permi na naglilinang kan mga talento, kan lambang Bicolano. AKB ako Bicol, sumasaludo, gabos gigibuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararoan kaipuhan, mayaman nagtitios, warang pinipili, pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ako Bicol na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ako Bicol na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon sa pagtabang, kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin kahobenesan, kaakian ako Bicol pa, kabamiian. Yan ang ako Bicol, ang kasurugta, ang boses kan kasaraditan magseserbi pa. Napatunayan na ang tunay na subok na ako Bicol, hanggat yaon magurog makita, magkarantahan na asin magtarabangan. Ako Bicol sa pusok niya number one, mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol, mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan